Kipan tau tin, Bezrat Hashem, Hashem in eilolhin sah u hen lang. Tuni in sei diu hi, amasapen tah in hung pang jouse, hung kile uvin, ipi chu le. Kipan ngal ding u tin, ihet ma bang uva chu, tua hi ichom diu chu ipi ham tia le, tua Gan Eden hon tzadikim a tabang bang kipaman amu uvam ti pa chu hin tin, ahin, tuni a hi neokhat sang, chuti san talou hin tin na, thusim lampang a hung tam in tin. Kipan ngal deu hen. Eb khu a Rav Pau hi ipi ham tia le, ama hi mi tzadik tah ana hi chu. Mi tzadik tah chu tete dia na, thusim tua lai mun a isei uva le chun ipi chu tale. Ama hin thusim khat ana sei chun. Ipi asei ham tia le, Juda mi khat ana um in. Ama hin, amun mun a gavah le le jia, tzedakah gahol ji chun. Kithopina gathum le ji. Ahile hin, phat khat na hi mi koma sum gathum le kiti hi, hahsa sa chu, hahsa sa chu na hi, ipi abol tam tia le. Hung potdoh a, kho khat na gache ta chu. Hiche kho a hi adan hi ipi ham tia le, amaho hin, hiche kho sunga chu, nachena lang jouse a song man tam kijam, thang jeng chu. Dim a dim jeng, ahin, ipi ti tam tia le. Song man tam jong, sana jong dim a dim, dimset jeng a. Mi jousen anop nop a kilah thei chu lai mun a chu. Ahi a chu ipi ti tai. Mi jousen anop nop a, anop jat jat a kilah theina mun kiti chu sum chu imacha ding talou chu amaho dinga tua song man tam ho chu na le. Ahi a chu aman um talou chu amaho dinga. Ahile, gache ta chu. Gache a ipi abol tai. Lai mun a chu agalut na hi a le. Iti sei ding ham, neh ding gahol ta, neh ding gahol a le, ipi na nei ong, ipi a na kichoh ding ham tia adoh ta. Ahile, asong man tam hin kilo chu chik cha hi kichoh ding ati tai. Hicho chu imacha ding ahipoi, ka songkhol kilo a jong kasep ding ati ta chu. Ahiphat na chu ipi abol tam tia le. Ta chu asongkhol, upai nei talou phat na chu, סליחה. Okay. Hitia sei chu. Bag khat, bag neo khat akilai ti chu. Bag neo khat akilai in, song man tam ho chu bag sunga chu akihet na. Hiti chu ipi jong aphatchomna ding amu talou phat na song man tam themkhat chu akilah a, aman jong um behseh lou ding a, hiti a hi, ama kipoh poh pa chu, chu akipoh phei a. Asongkhol a, asongkhol kil ho a chu neokhat, asongkhol kil a se pa neokhat akisep phat sa chang chu diamond ho a na le. Ama chun imacha ding jong hitapoi chu hi ipi ham tia hi. Kinungle ta chu, akilo talou chu. Ahile hung kinungle langa hi, lampi a hi ipi ana um tam tia le. Lampi a hi, iti sei ding ham, mi genthei khat hin, mi genthei lou, slikha, mi khat hi hung a, ama hin sum hilou, nehthei ahin kichoi chu. Ahile, anehthei pa chu vet le gilkel chu na chu, hiche nehthei chu neipe thei ding ham. Themkhat ka neng kating, ka insung, ka inkote ho dinga kachoipeh ding ti chu khat pa hin. Iti kamo pi ti thei ding. Hiche khel in, ipi ham khat nahin nungpeh tang em ta chu, ikilheh tu hon ding ahi a le, tia aseipeh ta chu. Ahiphat na chu ipi asei tai. Acha, ta chu, ikilheh tu hon ding na, ahile hi, laiya song man tam kachoi ho hi, aman imacha ding ho hi, hi kit sin adei em tia pi a khat pa jong. Avet le song man tam hi phat na chu kipah kei a kilah ta chu. Akilah a, nehthei chu ahin kichoi a, in hung lhung ta chu. In hung lhun phat na hi ipi ti tai. In hung lhun phat na hi ajite hon, ipi nahin po mo, hepa, aji achate hon ahin sei ta chu. Ama hin adonbut na, nehthei kahin pohpeh uve ati. Ahile khat hon lungdong u ta chu, nachena kho chu, song man tam dimset akimuna gam ahi ati, atiu lou. Hoiya, ibola chi bouseh nahin choipeh ati le. Chi pet na chun ahung kigel doh tai ti chu. Akisih dan dan chu aji achang poi chu, alu achum in akap jeng e ti chu. Phat chan chu jang, chujat kanei in. Amun a chu, ana holdoh ngei ngei ka, amun a chun, hiche hi, song man tam, aman tam tahbeh dan na geldoh ngei ngei leng, tamtah kahin lo ding, kahung kile ding ahipoi. Tua hi, kache a mi jousen song man tam chu, imacha ding ati lou jeh a, kei chun, imacha ding mong mong hilou hinte tia kangaito a kahin dalha ahitai ti chu. Ahile hin chuti kah jeng ta chai chai na hi gave na la songkhol kil ho chu ipi ti tai. Song man tam a kisem ana hi ta chu. Ahi chu ho chu ala doh a, ipi ti tai, a pocket ho chu ga mai mai, ang mai le le, a song man tam khat le ni ana nom ta chu. Hichu kichoh a le, nasatah a hung haosa doh ta. Achu ahin kichoh a le, slikha chu ahin joh joh a kon a chu, nasatah in hung haosa doh tai ti chu. Hichea chun hung lunglhai peh man ahi ti chu. Hiche jeng a jong chu, kisih kit nalai chu. Akisih dan dan chu, chan chu jat kanei a chu, ati. Hichea kon a thil lentah khat ijil doh thei u ahi ti. Mihem hi, hiche leiset chunga hi hung kikumsuh. Leiset chunga hung kikumsuhna hi, ibola Pathen chu leiset chunga hi ihin solsuh u ham. Torah le mitzvot dinga hin so so chu. Mitzvot mantam dan a ji jang um lou chu. Van chunga um ho in mitzvot chu leiset chunga um pen a mitzvot bol, ana bol man lou ho chu van chunga chi jou ding ta, abol thei ta lou ding ta chu. Akibol thei ta lou ding phat na chu, amaho dinga chance kichai ta chu. Ahin chu leiset chunga um ho dinga hi chance alen na alen jeng chu mitzvot ho kilo lo dinga chance alen na alen jeng chu. Hiche pa hin mi tampi tah in ahai nil ji. Mi tampi tah in ahai nil, hiche mitzvot ho chu achot pha, achot pha le le jeng jiu na le. Imacha dinga jong ati lou. Torah thu chang khat seh seh ga ngai jong hi mitzvah alet dan dan a ji jang um lou chu ahin le choi o sem cha bona. Anot tha ma, ipi dinga lhai tauve. Apanna bei ding jeng a hung lhai tau chu, asong khu, ipi ti sei ding ham, sum le pai, in o, adu ada, gari len tah tah, hoi tah tah, kichop uva, imacha di lou pi chu chu. Ahai mil ta chu. Ipi dinga busy pen ta chu leiset chunga khung ham ti pa, ahai mil ta chu. Jou teng tah le, hung kinungle teng tah le, ipi ti tai. Kisih ding dan dan u chu. Chance ijat kana nei ai bol a, hichu bei banga mantam thil kana dalha tam ti ahi ti chu. Mitzvah di het di chu. Len tah tah kabol ngai lou pi chu. Charity sang 10 sang 100 kape chu mitzvah hilou. Mitzvah ti a chu ahinla. Hichu chu hilou pi chu akidei a chu. Akidei di ta chu phei ding thei se a. Cheng khat cheng ni na tuang chu. Mitzvah len na len thei chu het di chu. Achuti lou a le. Amen se se. Houin kakai ta. Houin kakai a. Houin a ipi tai bracha kit kaddish an sei ta. Bracha an sei ta. Amen kasei se se. Mitzvah len na len chu. Talmud pi asei ai, chapang kiti hin, na chapang kiti hin, hung pao thei til til a, kona hi iti teng tah le, olam haba dinga chan kisem ham ti. Answer chu, amen ahin sei thei thei teng tah le, ama dinga olam haba chan kigong sa ahi ji tai ti. Amen thahat dan dan hi aji jang um lou chun. Ni jo jang. Ya chu, amen khu in sei teng tah le, amen, amen, men seh seh ti lou jong um va, amen seh seh ti lou jong um chu. Sei ngai lou, lhingset set na sei di chu, amen, na le. Achuti lou a mi khat chun, amen chu lhing lou a sei a le, aphat lhing lou a ama kilamang di ti chu. Ya chu, kiven phat ngai hin tini, achu, hiche leiset chunga um pet uva hi, diamond ho chu phem, song mantam ho chu phem ti pa chu. Ahai ma, ihai mi, Torah le mitzvot ahi e ti pa chu, ihai mi lou di pa chu. Hung, apoi a hung poimo chu. Ya chu Chazal hon pi asei vai. Hiche leiset chunga hi mitzvah ibol nau ho, akipaman aumpoi ti chu. Mitzvot atam atam jeng hi, achu akipaman hiche leiset chunga hi. Imu lou diu ahi ti chu. Ahinla, imu diu pa chu ipi ham. Ijeh inem tia hiche leiset chunga mitzvah khat seh seh, a price chu, a reward chu, akipaman pa chu hiche leiset chunga mu jou hoi ahipoi ti chu. Mitzvah khat seh seh jeng jong, hiche leiset chunga reward imu diu pa chu. Kijou lou di hi chu, kinei jou lou di hi chu. Tah len val val ahi chu. Ahi a chu, ipi ti tai. Bana pi an sei tam tia le. Ahinla, miching pa in, aluchang a mit nei pa in, mit nei a thil manlu pi a, thil aman um lou pi ham ti pa an het teng tah le, ipi abol di tai, Torah le mitzvot a, ngen a hung kisaboi tai ti chu. Torah le mitzvot a hung kibol, hung khat ding, jou teng tah le, pi asei ama chungchang Torah Shlomo lengpa in, na lampi jouse in, Pathen chu, Pathen kom in kipa thu sei jing in ti chu hung hitai ti chu. Ama in hitabang chu asuh hitai ti chu. China jouse a. Henge sum kol ve mi hitai tau te, sum alo chu, ahinla sum alo a vang, alo jeng vang a chu, Torah le mitzvot asuh thei chu ipi ti, kitah tah sum Torah le mitzvot abol a kona, guchat abol da kona, aval a sum, iti sei jam, thil jouse a kitoh tah abol a kona, mitzvah asuh bulhit chu. A chu, iti jong chu abol thei thotho chu, mihem jousen eima mitzvah ibol a diu lampi um soh kei chu. Chung hi chu. Ahinla, mingol pan vang ipi abol tai, lhoh neilou pan ipi abol tam tia le, muthim lah a che ding, ahinkho chu, panna bei a an manchah tai ti chu. Houin a che jeng jongle, munthem Pathen insunga gache jeng jongle, panna bei thu a mi toh kihoulim ding, panna bei thu a seikhom diu ahi ti chu. Ikhat in, koi tam khe tapon. Asun chun. Ahin, Torah ti asei chu. Hashem yilachem lachem ve'atem techarishun. Hashem in nagal u nasat peh uvin tin, nangho thipbeh chan ki um uvin ti chu. Ipi asei nam tia le Rav ten sei va. Nangho thipbeh a na um teng tah leu, houin sunga pao louva thipbeh chan na tou thim thei teng tah leu, teng tah leu chun Pathen nagal u nasat peh ding ahi ti chu. Hijeh chun hichu. Achu Torah, tun a ban cha lou ten. Talmud a Masechet Nedarim a ipi asei em tia le, Masechet Avodah Zarah a toh asei hin tin. Resh Lakish in tin asei ti. Ipi asei em tia le, phat khat teng tah le, imakho teng tah le, ahung lhung ding leiset a hi, meidil umlou ding ahi ti. Meidil umlou ding, ipi le um ding chu Pathen in nisa hi, akikol lumna muna kona ahin kaidoh ding, nasatah sat ding dan dan chu ajeh jang umlou ding ahi ti chu. Ahin la, mi tzadik ho vang chu, hiche sat noiya chu, kijen dam diu, na le. Sat noiya chu, hung kijen dam jo diu, ahin la, mi chonse ho vang chu, hiche sat chu na kah diu ahi ti. Mitzvot ho hi, abol hah lou hi chu. Abol hah lou hi. Mitzvot khat sei le. Tefillah na bol pet teng tah le, taona na man pet teng tah le, pao hin ti chu. Houin na kai pet teng tah le, pao hin. Mathu mi toh kihou le le hin. Mitzvah ahi chu. Mitzvah hung leng doh ta. Bracha mi khat sei le, amen asei. Mitzvah lim na lim na bol doh kit ta chu. Ya chu, hiche mitzvah ho hi tai khat le ni tai hin lo le le pao hin. Olam ba chan mun len tai sep doh pi thei chu. Ahin a choi jouse chu mi tamjo kigel pha ji talou na le. Ibola kigel pha lou ham. Ajeh chu, tam behseh a manlut dan kihe talou chu. Hiche pa manlut dan het ding pa chu pa hung poimo chu. Chuti le ni khat teng tah le hung kisei lou diu na le. Olam ba teng tah le, hiche kilo pa, hiche so mantam kilo. Jouse aga pa chu hoitah kipah tah in mu thei diu ahi ti chu. Amen chungchang dol a, Zohar lekhabun pi asei. Am Israel te hon, leiset noi, hiche leiset na hi. Amen hoitah sei uva hi a le, van chunga, vangbohna kot jouse hung kihong ji ahi ti. Ya chu, hiche teng tah le chun, kipana ajeh jang um poi ti hi chu. Israel te in, hiche amen asei nau, avangbohna chu, hiche leiset chunga jong amu ding, olam haba jong amu diu ahi ti. Abana pen sei kit tai. Amaho dinga, amen hoitah sei jing ho dinga, amaho akipa man u itobang ham ti chu. Mi khat chu hoitah amen sei jing pa chu, hiche leiset chunga kona akalto teng tah le, alhagao kalto ding, chule hiche pa lhagao masanga chu, vantil hon tin an sap diu tai ti chu. Hiche pa kot hin honpeh uvin ti chu. Van kot ho chu, hiche pa ding hin honpeh uvin, ijeh inem tia le, niseh le aman, amen asei a kona van kot, vangbohna kot jouse ahon lhah ji ahi ti chu. Ajeh chun, nanghon jong, ama hung kalto jeh in, ama ding hin kot honpeh ti chu. Ahinla, mi khat chun, bracha asei a, amen asei talou pi chu. Midang hon bracha asei a chu, aja aman amen ati talou ahi a le, ama dinga akigotna chu itobang ham. Amen asei lou jeh a chu vana vangbohna kot ho chu akha ta, akha phat na chu, ama dinga jong van gam kot chu khapeh uvin ati diu ahi ti. Hitobang mi chu ama le alhagao chu chana hamse tam ti ben alai chu. Tun, ta sei chu. Athusim lang ha sei u tin na, tuni hi, agil ho ha sei behseh ta tau tin. Houin sunga houlim lou ding pao le, houlim kiti le, divrei Torah kisei lou pi chu, houlim kiti le. Panna bei a sports a, a point ho ijat jat lhung tam tia ka kibang ho. Na le. Chuchu ama chun ipi pi amu tam, panna bei thu Torah toh kisai lou, thu kisai pa chu cha boi a. Taona man pet ahi teng tah le, Torah thu sei ding phal lou chu. Amida pet di dia khu, umu kihou ma ngai di hin chu. Amida ve sei pet teng di di la, na le. Alter Rebbe, Rabbi Shneur Zalman Miliadi in pi asei. Mi khat chu, amen asei a, Zohar lekhabu a jong, kin khet khel lou a le, na le. Zohar lekhabu a jong sei, tin pi asei am tia, mi khat chun, Amida repetition pet na, hoitah a ngai a, amen, slicha, ahoulim le a, hi a le, tobang mi chun, Pathen, ti sei di ham, Israel te Pathen a chan nei poi ti jeng chun. Thusim khat sei u tin, Rabbi, ama hi koi chungchang, koi na sei am tia le, Harav HaGaon, Rabbi Yeshaya Chesed Zatzal in asei ahi ti. Ti asei ti chu. Ustra kho khat kiti khat na um in. Phat khat na hin, hiche kho a chun, natpul khat hung lang tai ti chu. Natpul khat hung lang in, hiche lai kho a dinga, a Rav pau toh, a Beit Din in, pi asei tauve. Ni khat sung sese an ngol u tin, taona mang u tin kisihna nei u te ti ta. Ale. Chua kona chu ipi ti tai. Ni het diu chu, eikha pi asei. Kala, na le. Kala a bung 3 chang 40 a pi asei am tia le. Na lampi u hung kihol doh uvin lang, na thilbol u kikhol chil uvin lang, chuteng tah le chun, Pathen koma hung kilungle thei diu ahi ti. Khat na jong, Masechet Berachot a pi asei. Im isurim ba'im alav, na chunga thil phalou hung lhun a, genthei hahsatna hung lhun a le, ifasfes bema'asav, na thilbol khel ho kihol in ti. As mi khat chun, a chunga thil phalou hung lhun a hetna ahi a le, Teshuva nei ngai chu, ka thil phalou pi ka bol ana um kham ti pa kikhol ngai chu. Mi bang ngai lou. Pathen hoiya nei dalha tam ti lou. Na leng, Holocaust a mi 600,000 ana thi chu. Mi 600,000 ana thi a min pi se, chi pet lai ta Pathen hoi lai gei tam. Adu a da sei u chu, het lou chu. First phase be ma sa, amaho le amaho kive lha lou chu. Ipi ka bol khel u um ahi a. Ipi dinga hiche banga ina kikoi ham ti pa gel pha lou pi chu. Chu Torah lampi lou pi a, Torah lampi dih tah chu pi hai, thil khat chu, thilse khat chu chunga hung lhun a le, kikhol in, pa chu chu poimo pen tah. Hiche lunggel pa chu put thei ngai chun. Hiche banga chu mun khat a eiho, eimite lah a hi. Ipi ti tam tia le, khatvei hi, mi bei, abei khat na um chun. Akoi chu sei da le ai. Abei khat na um a, ka ti chu. Ka tina a hi, abei hi, ipi ham tia le, amaho hi. Min agin mo chu. Asopi te ho khat ham, alou a le. Anu thah ham khat chun, asu, ti sei di ham. Atha dinga agin mo chu. Murder case dinga chu. Na le. Kei lunggel a hi ipi ana um am tia le. Kei, khas, kei tzadik kei adu ada khat kati lou pi chun. Ahinla, mihem khat chun ama khu thil hi vetna le, het thei khat hung kinei ji chu. Gao thu hilou. Thu khat chu vetna hile, chia kona hung potdoh thei chu, het thei dei chu, Torah a klalim eipeh u chu, Torah a rule eipeh u chu, chu dungjuia chu thil hung potdoh thei ding ho kimu ji chu. Ahi a le, ipi ti tam tia le. Ka lunggel a kana gel hi, hiche tabang chu ana bol hi a le, ipi hai, mi khat chun chonset abol a le, achonsetna toh chu teshuva neilou a le, achunga chu thilse hung lhung ding tina hi chu. Hiche bang chana chu, ahi ham la ka he, ahi lou ham la ka hepon, ahinla, athil che dan pa chu ivetna hi a le. Anu thah nu chunga jong chu hiche bang mong mong chu lhunga lha ni lha thum jouva, bei bei pai ta chu. Ahi a chu, ahi dem, ahi lou dem vang kei vang ka hepoi, na le, ahinla thil hung che dan pa chu. Vet ngai chu mi khat chu chonset khat ka bol a hi a le, kei chunga hung nung lhun ding ti pa chu het ngai chu, apoi a poimo chu. Mi tampi tampi asei ve, kana ha sei ding kei khat chu phei. Malchapam kane, thusim khat sei u te che athim ding ve. Iti asei chu, Talmud a Masechet Berachot a, Rav lentah khat nom chu amin chu ga hai ta, ama hin, tana lentah khat, aman pi tam tia le phat khat a hi. Gache a, amaho khoa hi gul khat alang e ti, chu gulpi khat. Alang in mi tampi tah athat pai ti, Rav pa koma asei phat uva hi, Rav pa hi gache a, hoicham gul, hiche gul nasei uva ko chu ti. Aseipeh uva le, hiche gul ko sunga chu akeng ahet lut ta chu Rav pa chu. Gul chu hung lengdoh a, Rav pa chu achuh a, achuh jou jouva gul joh chu thi ta chu. Gul thi chu Rav pa chun ala a, angong a veidoh a che a, ahouin uva chu mipi akou khom a. Hiche gul hin nangho nathao nahisah u ham? Gul kiti in mi athat thei poi na le. Imacha hin koimacha chunga imacha thil alhunsah thei poi, Pathen phasah lou a le. Ihet diu chu, gul in nathao ahipoi, chonset chu nathao ahi ti chu. Gul in athao ana hi henlang le kei chu kathi ding tai na le. Chonset joh in nathao ahi jeh a chu, mihem khat chu chonset ding tah thina to thei ding dinmun amu ahi a le, thina to ding tina ahi chu masanga. Arba mitot bet din, bet din mihem chunga thina thutanna ana nei nau lah a khat chu ipi ham tia le, mei a kigoulih chu ahi chu. Mei a kigoulih kiti hi, tu khanga ko bet din, Sanhedrin na um talou pi a, Sanhedrin um talou phat na chu, mei a kigoulih hi tobang lampi a hung si ji ham tia le, gul in ape ham khat ahi ji chu. Gul in ape teng tah le, ti sei dam, agu asat dan pa khun mi atha chu. Hia chu mei in akalih tobang hung kisem chu. Ahipi chu le mihem in, ipi hai, thil phalou chunga hung lhung ahi hena le, i first phase bema sa va thil, alampi bol, alampi chu akivet chil angai ti pa chu, apoi a hung poimo chu. Tun, ipi ti tam tia le. Ta chu in ja sei bang uva chu, thusim chu ga jom leu hen. Rav pa chun akhou uva natphul hung len phat na chu, Rav pa in an ngol khom u te tia hi an ngol na khat abol asip khom tau chu, an ngol na khat asip khom uva, ti chu an ngol khom uva, teshuva nei dinga khat tau chu. Ahile, hiche ahung umna jeh chu, hiche thil, hiche natna hung umna jeh, ahe, alou a het hi hi jong le, ginmo nei jouse chun, bet din komin hung seidoh hen ti chu, hung sei hen lang, a Rav pa komin hung sei hen ti chu. Chutile, hiche pa chu, ipi jeh a hiche bang mi jat jat thina thei phul hung lang ham ti pa chu, ajeh ahet teng tah le, hiche chu ahin sep phat diu, teng tah chun natna jong hi dam thei ahi ati chu. Hiche dinga chu asei ahi ti. Ahile hiche khosunga chu ipi ti tam. Juda mi khat ana um e ti. Juda mi pa chu houin kai ngailou. Koima chan hichepa koma chu, hichepa chu apho jong pho kha lou, vet jong vet kha lou. Houin dang khat a kai hitam tia ngaito jeh uva chu, pho jong pho kha lou chu, kou jong kou kha lou. Ahile, ipi ti tai. Mi ni hi hunga, hiche chungchang thu hi, aga khol to chu. Mi ni hi hunga hichepa chun hoitah a taona aman jin ham, houin kai jin ham tia aga vet uva hi ahile. Asun ajan a hichepa chun nung ajui a houin dang a kikhom ji dem tia avet na hin a houin kiti phot phot na che talou ahi ti chu. Ache talou phat na chu, ipi ti tai. Ti asei chu. Jan a hi, jan gei a hi anung ajui lele u ahi ti chu, ahile jan khang a hi, ipi ti tai. Alupna a kona hung thoudoh tai ti, ati chu, houin kai kho pa chu na le. Alupna a kona hung thoudoh a, candle khat akichoi a, kivondoh a, a in dalha a, a in chu kot akam a ipi abol tai, khopam langa kache ahitai ti chu. Khopam langa kache a, ahile khopam langa kache chu khat langa teni hin amu phat na chu, anung jui lhon chu. Anung jui lhon a ipi abol tai, anung jui lhon a, ta chu pot khom an ta chu. Pot khom, ta khat te, khat, ta mipa chu anung jui lhon ta chu. Ahile, ipi ti tai. Agi khat teni hin akichat lhon hi ipi ham tia le, ijou khat le hichepa hi, gucha ho, mi chom ho lah a pang hile keini kaboi lhon ding, kichat lhon chu ahinla. Ajui lhon a vet lhon chu, ipi bol mong mong a che lhon hi che ahi dem tia. Anung ajui chu. Ahile, akichat lhon val jeh a chu ipi ti tai, kinungle lhon a, ajing a hi a Rev pa koma kasei lhon ta. Chu Rev hichepa chun taona niseh in, houin hung kikhom ji lou jeh a chun, ijou khat le houin chom a kai ji ahi dem ti pa chu, hetchil na ding kache lhon in. Ahile jan khang in ama hi, athoudoh in, gamla lang ajon e ti chu. Kati ngam lhon talou phat na kahung kile hi, nang koma kahung sei ahitai tia, ahung sei ta chu Rev pa koma. Ahile, ipi asei tai. Rev pan adonbut ahitai ti. Hitabang chu hitah be maithei ahi ti. Ahinla. Gamla a chu ipi agabol ham ti ahetlou jeh a chu. Dayan pa chun ipi ham. Thil mit a mu bou bou chunga chu thu atan thei chu. Tua mipa chu gucha ho lah a gache ham lou le, ipi dinga gache ham ti pa chu khat teni amu lhon lou, ipi chu amu lhon lou jeh a chu. Hilanga Dayan pa jong chun thu atan lhah thei lou chu. Thu atan lhah thei talou phat na chu ipi abol tai. Ajing a jong, gache lhon in lang, lai mun a chun gangah lhon lang, ipi gabol mong mong ham ti gakhol lhon in tia hi asol ta chu apa hin. Asol phat na chu, ipi abol tai. Hiche amahon aseipeh chu, tua mipa chu candle ahin den a, a in a kona potdoh jing ahin got got teng tah le, Rev pa hung kousah in tia asei. Rev pa hung kou lhon in tia asei chu. Ati chu khat te jan a jong chu ahin bol lhon ta. Rev pa ahin kou lhon le, Rev pa toh chun hung uva, ipi abol tauve. Ol ol a hi, ol le kang a hi tua pa chu anung ajui ta chu, anung ajui uva, ipi mong mong bol a che ahi dem tia hi agavet ta. Agavet uva ahile hin ipi ti tai. Ho, hiche gamla a chu gache a, mipa chu a, hiche gamla sunga chu kun lha a, tou lha ji a, ipi abol ji ai, a bag a kona sindur aladoh a, nasatah a kavon a, nat nei tah le, mitlhi longa Pathen koma tikon khat chot sei ji. Temple kisuhset dinga kap ji a taona aman ji ahi ti chu. Ti chu, alung sunga kun mong mong tah chu mitlhi longa tah chu akap ji chu, hilanga kona Rev te ho, Rev pa toh mi ni toh chu ahin mu phat na chu alung hon, alung hon iti sei ding ham. Avet uva ahile, iti sei ding ham, eiho pang in sei le, emotional ahitai, emotional tauve ti. Ahile, hiche tikon khat chot abol pet lai tah chu, ogin khat hung kijai ti. Hichepa kona na le, ahile, hiche ogin hi hoiya kon ahi dem ti pa hi. Rev pa toh khat teni chu lungdong hon ata, lungdong hon ata. Ahile, Rev pan ipi asei, khat teni koma chu ahin seipeh a. Hiche mipa vang hi michom vang ahipoi, na le, michom jong ahipon, gucha jong ahipoi. Ahinla, hiche tikon khat chot abol hi, ahin bol chai teng, ahin bol chai hi ngahdoh u tin. Ipi thil dang abol be um am ti veu te ti chu. Velhi, hoitah in ngah u tin veu te ti chu. Ahile, chuteng tah le chun, ogin ani chan a hung ging pa chu koi ham ti pa chu hetdoh thei pai pai mai thei. Ahile, ipi ti tai. Hung kichai ta, hung kichai phat na chu, a bag a hoitah a ahin kisuhtup ma, a bag ahin kisuhtup ma, chujouva, khosunga hung kinungle ding agot phat na, ipi ti tai. Rev pa toh khat teni chu, hung potdoh uva, asei ta chu. Koi ni ham, koi ibola ti chu na bol ji ham ti a. Ahung tua hi, jan khang noi hi vang kan nung jui a, ipi na bol ham ti kahung vet ahi in, ahinla. Ka lungdon na hi, ipi ham ti a ta sei chu. Nang hi tai khan nung jui na hi, ipi ham ti a le, eiho khosunga na pul lang hi, Zenith pul hi ahung lan jeh hi nang nahi dem ti pa hi kichat u ahi in, ahinla tua hi nang hin Pathen kin na bol a, ti kun hat chot na bol a, lai na ta ana ka chu ka mu phat ven chi vang hi ahi poi ti chu ka hin he ta ve na le. Ahinla, thil khat vang ka dong nom be ve ti chu. Injo a ogin, na ka pen a ogin khat toh hung kija pa chu. Koi ogin ham ti a doh ta. Ai, tai pi a sei ta ai. Bian sei tam ti a le. Khat pa hin donbut lou ding got ta chu kisel kilep mang gu chu khat pa hin asei pi, a donbut na pa chu pi lou ding kilep mang dia got phat na hi a Rav pan pi asei tai. Hen, kei hi chulai mun a hi Mara de Atra kei ti chu, hiche khosunga dinga hi Rav, a mopo na hi Rav ka hi na le. Hiche khosunga dinga a lengpa ti na tabang chu Mara de Atra Rabbi le, Rabbi te a dinga, na le, Rabbi te la dinga, a lengpa ti ji chu, khosung kho khat a dinga. Ya, chulai Chief Rabbi ti tau te, he thei bai pe na. Chu, chulai mun a dinga, Mara de Atra Chief Rabbi ka he ti chu. Ya, chu ken nang command ka bol in, thupi ka, nang hi, nang sei dingin thupi ka nei a ti ta. Koi ham na kihoupi pa chu ti a hi. An doh tei tei phat na khat pan hin donbut a. Rav pa in ti chu nan sei phat na chun, Rav pa in hiti hi nangin ka chunga tai thupeh na nei jing chu ken ka dal thei tapon. Ei a chu thudih chu ka seipeh ding ahi tai. Phat sot pi hi ipi tam tai le kei hi Khurban Beit Hamikdash, Beit Hamikdash kisuhset pa hi ipi tai. Beit Hamikdash kisuhset pa lainat pi na jal a, nasatah a ka kal ji a, ta chu i Pathen koma taona ka man ji ahi ti chu. Ta chu ka taona ka man ji pa chu van hin ka sei Pathen eisanpi in, ka taona chu eisanpi ji in ipi ti tai. Jeremiah themgao na le, Jeremiah themgao ama tah hung kum suh ji a, hung kihoupi ji ahi ti chu. Ijeh inem itile ama tah in, hiche Jeremiah themgao chun ama tah in amit tah a ahet u chu la na le. Ama tah in amit tah a, Am Israel te kikai mang chu amu u chu. Ama tah in, chubanga temple kisuhset te chu amit tah a amu u chu. Hia chu Jeremiah themgao ama tah a hung kum suh a, kei toh tikkun khat chu ding hung seikhompi ji ahi ti chu. Pathen koma temple kisuhset ka na thu taona chu hung seikhompi ji ahi ti chu. Ana chu phat tah chun ipi asei tai Rav pan adoh a, achuti ahi a le nangma na taona hi Pathen angainom ten ding ahi ka he in na le. Achuti ahi a le, ipi dinga nangin tile, i khosung uva um hibanga natpul lang hi Pathen in hiche thutan na chan khou tah i chung uva koi hi ala doh ding ahi bol an tao lou ham ti adoh a chun. Phat na chu ipi asei tai. Chuti na doh tah jong lou ahi tah jong le, ipi dinga hiche thil phalou tah hi chung uva hung lhun hi, ibola hung lhung ham ti ba chu beh chu nahin seipeh thei diu ham ti adoh ta chu. Ipi chonsetna um a, hichan a genthei thu ham nahin seipeh ti asei. Ei jong le, nangin nahet lou ding jong le, lungset tah in, Jeremiah themgao chu nei na doh pen ti chu. Ahin, chujong chu akhat nina hitan, athumna kadoh kit nom chu ipi ham ti a le, ibola nangho in nahung kai ji lou ham ti adoh kit ta. Le mi pa an donbut a. Jing jingkah le Shachrit kahung kikhop ding ti chu. Houin a. Chuteng tah le chun donbutna jouse kapeh thei ding ahitai ti. Chu seipeh jou jouvin ti chun akikhen tauve ti. Ahile. Chungchang thu chu khat teni chun ajah hon phat na chu seidoh lou ding chu la. Nom lou ti sei ding akam u kihup jou, akihup jou hon talou phat na chu. Mi jousen ahet ta sa thu pa chu. Mi jousen ahet na, ajing jingkah a hi, mi jousen hiche pa chu, hiche tzadik pa chu na le. Mu dinga, ngah dinga, ana ngah ta. Ana, houin chu dimset ding ta chu, hiche pa chu amu nom jet uva chu. Hia chu, anga nga jeng u ta chu, houin sunga chu, anga nga jeng uva, hiche pa chu hung mang mang talou. Ale, achai chaina ahi, anga, inga jou talou diu ahi, houbung, houin kipan jeng taute tia asei u ta chu. Ahile, kin tah a, iti sei ding ham, houin, houbung pumpi chu, kitho uva, taona nasatah a aman u ta chu. Ale, taona aman phat uva chu, Pesukei de Zimra asei pet lai tah uva, Ezra tzadik pa chu, na le, ka tao ji pa chu hung a, talit toh tefillin kivei san ahung e ti chu. Hiche pet tah a chun, atalit toh tefillin kivei chu, amu uvin ahile, athengtho dan dan chu mi a, athimil lou jong ana um tauve ti chu amaho lah a, na le. Ahile, alungdong a ta chu. Ataona aman jou uva hi Rav pa hi hung a, hiche mipa koma chu ahung doh ta. Ibola, ibola nang nahung lut pet a chu, mipi jouse chu tija u ham, na le. Tija uva lhu lou jong um jeng u ham ti chu. Ahile, tzadik pa in ipi asei e. Olmo hih in, olmo hih in. Tuni lha teng tah le, na thudoh jouse chu, abona kadonbut peh ding ahi tai. Abana chu ipi asei tai. Tzadik pa in, slicha, slicha, tuni lha teng hilou. Tua hi, jan hin chana pat a, nei thudoh jouse chu, abona kadonbut peh ding ahi tai ti chu. Asaphat na chu ipi asei tai. Tzadik pa chun akam an kah a ipi asei. Abai, abai, he ti nadoh chu. Ipi asei Torah in, namtin vaipi in, naluchanga Pathen min chu ahin mu teng tah leu, nagin diu ahi ati, ati. Hiche chungchang thudol a, Chazal in Berachot 6a a ipi asei em tia le, Rabbi Elazar Hagadol in tin asei ati. Hiche naluchanga Pathen min theng kiti hin, tefillin aseina ahi ati chu. As mi khat chun tefillin hoitah ahin kivei teng tah, tefillin hoitah ahung kivei teng tah le, hiche tefillin kiti hi, tijat toh kichatna a kona, kivendohna ahi ati chu. As tefillin khan, hia chu jingkah teng tah le, houin tefillin vei puma kahung lutna chu, hiche tefillin thengthouna chu mipin ahin mu phat a, tijatna a dim uva, alhu loi, thimil loi hung um jeng uva ahi ati. Ahile, Rav pan ipi ti donbut tai. Nangin nang tefillin navei a. Kei nang tefillin kavei chu lai. Ipi kikhen na ma ham. Kei tefillin nang tefillin kavei a. Ahinla kiti bang lou ma chun koima nang aging dih pouve tia adoh ta chu. Tzadik pan tin donbut nai. Tefillin kavei pet teng tah le, kamchang phalou lhadoh lou hel dinga hi nasatah a pan kalah ji ahi ati chu. Nasatah a thengthouna lunggel jing gel ding kineosahna toh thengthouna a pan ding kagel ji ahi ati chu. Hia chu, hiche a kona chu ka tefillin a hi thengthouna nasatah hung umdoh ahi. Thengthouna nasatah hung um a, in chu asei pa, Chazal in asei pa. Na le, hiche pa chu hung umdoh thei lou ahi. Hia chu, ipi ham, mi khat chun tefillin vei teng tah le, thengthouna nei tah a, kineosahna nei tah a. Imacha kamchang phalou lhadoh lou, Torah thu tilou. Na le, thengthou tah a man ding. Chule, lunggel phalou jong gel lou hel ding ati chu. Hiche pa chu apoimo ahi chu. Hia chu, ipi dinga houin kahung kai ji lou ham tia le, hiche ka tefillin thengthouna pa hi kaven ahi ati chu. Lai houin in hung in kating hilang mipi ho hin, apan a bei a kihoulim ho hin, ngai in kating hilang ka tefillin a um thengthouna pa hi mang thei ahi kakichat jeh a chu. Houin kahung ji lou ahi ati. Houin hung, pan a bei thusei dinga hung ding kahi, kigen lang hile, houin chu hung da a phajoi tia hi, adeh a ka tefillin thengthou pa hin choi puma. Hung lut ding pa chu kadei ji talou ahi ati chu. Hiche jouse hi, tzadik pan asei tia. Hiche jouse na ngah loi uva. Houin sunga hi manduh mandah lou nasei pau hi ngah loi uvin lang. Sports thu nasei pau hi ngah loi uvin lang. Hiche pan a bei thu jeng nasei pau hi ngah loi leu chun, houbung sunga, kho sunga, natpul lang jouse jong hi bei ding tai ti ati. Tu khanga tu le tu a jong hi inei thei mama u thil chu. Tutua hi coronavirus tia hibanga hi kichat u chu. Houbung sung, houin sunga pan a bei thu sei da ta ba. Houin sunga pan a bei thu sei, isei jeh uva, houin kai thei lou jeh a eikikoi chu. Houin sunga pan a bei thu sei lou ding chu. Kamna kona pan a Torah thu toh lou thu sei lou ding. Taona sung, taona man pet ding, houlim jong houlim lou ding ahi ti chu. Apoi a hung poimo chu. Chuteng tah le chun, natna jong hung bei thei ding ahi ti. Ahi chu asei jou jou chun apotdoh in amang pai pai tai ti chu. Hiche jouse chu Rav pan ahin het jou jou a chu thupeh anei in. Thupeh anei a, ipi asei tai. Hiche tzadik pa chun tuni houlim anei ding. Slicha. Ama in Rav pa in tuni le houin, houlim anei ding, koima chan absent thei lou ding ahi ti. Chu mi jouse chu hung kikhom tau, houin a hung kikhom phat uva chu ipi tai Rav pa dingdoh a, houlimna nasatah a asei ta chu. Houin sung thengthouna nasatah houlimna anei a. Tefillin houlim thengthouna nasatah anei a. Houin sunga pan a bei thusei phatlou dan ho nasatah a asei a kona chu ipi tai. A tefillin vei puma asei phat na chu. Abona in chu tzadik pa thusim chu abona asei a chule kho sunga natna um jouse thusim, abon chike a jeh abona asei jouse a kona chu houbung pumpi chu nasatah in akap uvin. Nasatah in, lainatah in akap uvin, teshuvah anei uvin, Pathen koma taona anei uvin, chua kona chu, ipi ham, dan le mol asepdoh uva, houbung sunga, houin sunga, slicha, houin sunga, adeh a, tefillin vei pet teng tah le hihen lang, houin sung kiti phat phat a, adeh a tefillin vei pet teng tah le, Kamchang kiti pha, kamchang pha lou hi na, pan na bei thu kiti mong mong. Kisei ta lou di ti a, hi chan le mo sem doh ta ve ti hi chu. Chule, ipi hai, bang a jong len ta ta chu asut u ahitai ti chu. Chi dan le mo chu hai te na, khat achui tauvin. Hichea kona chu ipi hung di tai. Hi chungchang thudol hepha lou beh khat hi phat khat na hin. Ahou in uva hung kai in, ahung kai na hi ipi ti tai. Mandoh mandah lou ahin sei ahitai ti chu. Mandoh mandah lou a mi ahin hou a kona chu koima chan donbut talou ahi ti chu. Chomkhat jouva ipi hai mi ho chun hichepa chu akaidoh uva. Signboard chu avetsah uva. Hiche houin sunga hi ban na bei thu akisei thei poi, tia hi aseipeh u ta chu. Hiti chu, hiche dan pa chu ahin phudoh jou jou uva kona chu ipi ti tai. Anat pul dan jong chu abei pai pai tai. Hi a chu ipi hai. Vannoi leiset Torah tefillin ivei pet teng tah le mihem in ipi bol diu hai hoitah a. Hiche tefillin pa chu ilungthim a isunga koi jing, kei jing a ngai uve ti chu. Chuteng tah le chun, ipi asei e, Torah in. Namtin vaipen nol changa Pathen min ahin mu teng tah le nagin diu ahi kiti pa chu, hiteng tah le chun hung kisubulhit thei ahi ti chu. Achu mi khat, hiche sung hi tefillin vei mitzvah alet dan pa chu nale. Abana ipi ahin sei kit tai. Vilna Gaon in ipi asei tam tia le. Athi ding kona hi. Achichit chu tahi ala a ipi asei tai. Oh, hiche leiset, hiche leiset ti chu. Ichan a hoi tam hiche leiset nale. Sum themkhat seh seh nanei a kona chu chichit naga kisoh thei ahi ti chu. Chichit naga kichoh thei in, hiche chichit jal a chu Olam Haba Pathen vahpa namu thei ahi ti. Sum themkhat seh seh naman a kona. Alet dan dan chu, hiche leiset mit chan chu inei dan dan u, alet dan dan chu hi chu. Cheng 10, 20 imanchah uva kona chu mitzvah kichoh thei u, hiche mitzvah chun Olam Haba chan mun lentah Pathen Shekhinah mun thei ding lampi eipeh thei u ahi ti chu. Chichit seh seh jeng in jong. Chichit aphat chang seh a sil ding pa hi igot jing ngai u chu. Alen pa hilou, aneo pa. Ahi bang mama, achu Baal Shem Tov in ipi asei tai, Baal Shem Tov in ipi asei tai, Tzemach Tzedek in asei a, Rabbi Menachem Mendelssohn Nation. Ihet khel lou diu chu, ipi ham tia mi tamtah in het khel lou diu chu. Chabad ten Rebbe sagi anei u chu. Athumna pa toh asagina pa amin kibang chu. Amin ani ni hon a, Rabbi Menachem Mendelssohn Nation che che. Athumna pa chu Tzemach Tzedek tia kia, achaina pa chu Lubavitcher Rebbe tia kia jeng chu. Amani chu, ani ni a Tzemach Tzedek ta hi, mi atamjon ahet khel te, to le nom ven ten na. Ipi chu tale, ama nung asut ta chu. Baal Shem Tov in asei a, Tzemach Tzedek in asei ta chu. Ti asei ta chu. Vantil Mikael, vantil hi, vantil jouse a sangpen ahitan, aman Pathen kin hi, nasatah a, iti sei ding ham. Nasatah a, ahatna pumpi a Pathen kin abol ji ahi ti chu ahi. Aman ipi abol tai. Ipi abol tam tia le. Juda mi khat in, Juda mi khat in ipi abol tam tia le, Juda mi khat seh seh in, talit na dinga, talit in ihet mama ma jang li anei chu. Jang khat seh seh kivei pa dinga jong, imei jouse apeh doh ngam chat ahi ti chu, Mikael vantil chu. Hia chu mi khat chun ipi ham. Hiche leiset chunga mitzvot, chichit mitzvot hung kisil pa hi, vantil sangpen sanga level sang jo kipha thei ahi ti chu. Ito, i khat ana toh nau pa chu na le. I mitzvot bolna pa chu. Hichu hung hi chu. Hia chu hiche leiset chunga jong pet uva hi. I lhagao hi nasatah a Hashem koma i kalto sah uva. Hashem toh kinaina sah thei diu lampi lentah inei u ahi ti chu hiche leiset chunga jong pet uva hi. Chance lentah inei u chu. Mihem in, i thina ding nikho inei, i kihet lou, i kichaina ding nikho i kihet lou. Hia chu ipi ibol diu ham tia le, teshuvah inei diu, Pathen koma ngaidam i thum diu, i bol man lou jouse, i bol khel jouse, ana, i sia a, tutua pat a, tutua, Rav Avigdor Miller in ipi asei ai, tutua hi vidui nei a, Pathen koma teshuvah nei pat jeng ngai ahi ti chu i bol a, second khat jou teng tah na thi ding kihe lou chu. Second khat jou teng tah na bei ding kihe lou chu. Hia chu ipi na bol ding ham. Tutua pat a hi vidui na sei ding, Hashem koma ngaidam na thum, na bol khel lou chu ngaidam na thum pai jeng ngai ahi ti chu. Tutua. Imacha dang nga be lou ding na le. Jou teng tah le chun ipi ham. Teshuvah nei ding lampi hin khel ding pa chu got ngai. Jou teng tah le hiche leiset chunga mitzvot inei ho. Chance jat jat dima doh a um. Cheng khat nei ho le mitzvah na bol thei cheng khat na. Charity box sung kiheng tang. Ahilou le ipi nabol ding ham. Hichu chu hung hi chun. Eiti chu mi, ahilou le cheng khat jong chu nakhol thei chu la, nakhol jou teng tah le, hung tam teng tah le, mi chu lekha nachoh thei ham, ahilou jongle. Cheng khat ti hi ta, free a nabol thei chu, ti free a nabol thei mitzvah, ti shiur a hung pang tang. Shiur a hung pang le chun mitzvah nangai jouse chu abon cheh a mitzvah lentah nachan, ichan diu hin lai chun. Chuna chu mitzvah leiset chunga hi atam in, adim adoh a thang jeng hin tin kilo loi loi ngai u chun. Mihem jouse mai lhaisel in maito in ti chu. Hia chu lampi a ipotdoh teng tah le, mi lungnom mo, imo a jongle, ipi ti ham sopi, nale, ibola nalungnom mo ham. Kipana dingin thu khat seipeh tang. Mitzvah lentah nabol doh, gimlut khat sim lunggel nakipa doh sah. Sum napeh a kithopi sanga len doh, alunggel nakipa doh sah. Hia chu leiset chunga mitzvah a, mitzvah a, mitzvah a ding ding. Velo tu tu khel va khem ve khel ni khem. Nalungsung le namit nakaina lampang kikaisah hih ding ti chu. Achu numei khat lampi a hung namu tah chu. Namit chu heidoh loi ta, naheidoh a le chu mitzvah chu namit nakaina lampang chi hi ti pa nasuh lheh cha ding chu. Mit banga chu mitzvah atam a tam hi tin. Phat achang jouse a ibol thei u nale. Adia Torah jil nale. To, ei chu ahi tapoi chu koidoh u te. Mitzvah khat phat jouse a ibol thei u chu ipi ham. Ilungsung uva Pathen chu aume ti pa gel diu pa chu mitzvah hung hi kit chu. Anina a chu, ipi ham, Pathen khat seh bou aumin, amasapen tah chu Pathen aume. Anina a chu Pathen khat seh bou aume. Athumna a chu Pathen tilou adang aumpoi. Alina a chu milim semthu ho phal lou. Angana a chu, velo tu khel va khem, nalungsung lampi a, nalungsung deina jouse a chi hih in. Kituh tang ji hen. Pirkei Avot in ipi asei, איזהו גיבור, הכובד את יצרו, koi ham ahat, ama le ama kituh, a yetzer hara kituh jou pa chu nale, chule agupna a chu, אחרי עיניכם, namit napuina lang lang chi hih in ti chu. שבע מצוות תמימות tia ke, cho gup ho hi. Phat achang jouse a mitzvah kibol thei thei le chu. Hoilai mun um in lang toilet tilou. Mun jouse a chu, nalunggel a hiche pa cho gup ho, nagel lai chun mitzvah nabol chu. Gel ding lhoh pou nagel ding mai mai chu, mitzvah hah lou hi chu. Amasapen tah, Pathen aume, anina a, Pathen khat seh bou ahi, athumna a chu, Pathen tilou dang aumpoi. Nale, ama bou seh chu ahi, Pathen chu Pathen ahi, Hashem Elokeinu, nale, aban le alina a chu, ipi ham, milim semthu ho lou ding. Angana a chu, ולא תתורו אחרי לבבכם, nalungsung in nakaina lam a chi lou ding. Agupna a chu, אחרי עיניכם, namit na lang, namit napuina lang a chi lou ding. Hiche agup ho jouse chu, igel chan uva mitzvah ibol bol jeng u hi chu. Mitzvah alet dan a chu hung hi chu. Gadol khat khet khet Rav Wosner in tin. Rav Shmuel Halevi Wosner khet chen tapon koi chen koi chu ta. Ama chu gadoh u ta chu. Ale, adohna uva hi Rav pan ipi asei. Rav, hiche mitzvot gup ho hi phat jouse a gel jing ding kiti hi, najo mong mong nam tia asei. Niseh le aja vei kabol bol jing e tia asei, adonbut peh uve tia. Phat jouse a bol thei thei le chu chen. Skill set chu lou va to, najil teng tah le, het diu chu, Rav Elimelech Biderman in asei a, ipi asei em tia, Rabbeinu Moshe Chagiga ipi asei. Torah jil ding mitzvah kiti hi, athi ding kon khat huhdoh ding kiti sanga mitzvot sanga len jo ahi ti chu. Ahi a chu, mi khat chu athi ding, mi khat chu langa Torah jil a, mi khat chu langa athi ding kon khat aga huhdoh chu. Nati ahile athi ding kon aga huhdoh pa sanga chu, Torah jil pa mitzvot khat pa chu, ana kom jin mi thi ding khat um hen lang, um hen lang le, na huhdoh ngai chu, apoi ngon, huhdoh ngai chu, ahinla. Chulai na huhdoh sanga chu, elanga Torah jil pa, na thi ding huhdoh na thei ding dinmun a umlou pa kasei. Chu, um a le ama na huhdoh ngai chu ahinla. Obligation chu ahinla, hiche pa sanga chu Torah jil pa chu asang jo e ti chu. Hiche mana chu mi thi ding tah na koma nangin Torah kisim ding tina hilou pi chu. Na huhdoh ngai chu ahinla. A merit pa, achan mun pa chu ahin vet teng tah le, a reward pa hung len, ahin vet, a mitzvah pa chu ahin vet teng tah le. Hilanga mithi huhdoh pa sanga chu, athi ding kon huhdoh pa sanga chu, hilanga, ipi ham, Torah jil pa chu, a mitzvah asang jo e ti chu. Achuti chang khat cheh a Torah nasim, isim chan uva hi. Mitzvah kal, kal, kal jeng ahi chu. Amasapen tah Torah jilna uva hi, ibol masat pen di, adeh deh a eiho eimite level a ding ahi. Nale, ibol masat pen di chu ngai thei chan ngai ding. Sap pao a ngai thei hon, sap pao a ngai ding. Ei pao a ngai thei hon, ei pao a jong dimset ta. Ei pao a ngai diu, ei vang koi, ei pao lah a jong hoitah a kichep thei ngai u chu, koi koma i ngai u, koi koma i ngai lou ham nale. Eimi sung jeng a jong pan na bei, iti sei ding ham, i sei jing ma bang uva chu, eimi sung jeng a jong, Torah thu kasei te, Torah houlimna kanei tia, mi lam dihlou a kaidoh thei ding mihem in Torah a houlimna mi um ahi ta, koi chu kisei ta hen lang nale. Ahin, i het diu chu, chutobang thil chu um ahi ta. Hia chu, i kichih thei ngai u chu, koi koma Torah jil u ham. Hia chu, hoitah tah na i man jing diu, Hashem koma Hashem. Torah dih lampi, Torah hi lampi jat dimset um ahi chu. Ahinla lampi dih chu khat seh seh bou um ahi chu. Hiche lampi dih a chu Hashem in eipui diu ahi. Taona a iman jing ngai u chu. Ithem khat nin, i lampi dang a chi khat le heu, leu hen lang hile. Boi thei chu, gao thusei ho thusei. Iti sei dam tua themgao a um talou nunga, gao thusei ho. Na le, gao thusei nalai ho, amaho thusei eimi la, amaho thusei nungjui kha uva le, aboi aboi in chu. Ya, hoilang lampi vet um, Hashem koma ngai, Hashem koma nasatah a lunggil tah a taona iman diu. Hashem, Torah lampi dih, lampi mong mong in eipui uvin tia taona iman ngai u chu. Chu lampi a Torah ijil diu chu hung hi chu. Niseh a pungkal khat khat beh, Torah thu houlim, Torah houlimna, shiur le na pi jong le hoitah a ngai, ka ngai jing ding tia. Phat ikisep ngai u chu. Mitzvah chu ibol jing got ngai u hinte. Niseh le ya chu chi ding ngai u chu tua shiur ibol u hinte. Na le. A hoitah niseh le pungkal khat khat beh Torah thu ka ngai ding tia inei jing ngai u chu. Eiho a dia eimite level dinga asim pa hi mi atamjon kijou lou chu. Achu angai pa beh hoitah a ibol ngai u chu angai pa. Na le. Asim pa hi mi atamjon jou lou chu. Achu hoitah a ingai got diu, hin ngai, hin ngai, hin ngai, hin ngai, ting tah le level hung sang ding. Ting tah le chu sim lou, sim u chu. Hinla apat pat na dinga chu. Hoitah a ingai, isi, ingai got pau chu hung poimo tin. Atamjo tua, ken kahe sang hi kati nai lou. Na le tua kahet lhom cha la a dinga hi, atamjo hi, 80% kati, kiti jong la kasei khel lou mai thei chu. 70 to 80% hi kangai a kona Torah thu, khat na YouTube a Rav te houlim, na le, Rav kitah ho, Rav Mizrahi te, Rav Aaron Reuven, Rav kitah na nei tah toh houlimna nei ho. Amaho thusei houlimna, akingai a kona 70% hin kinei doh jo chu. Isim doh sanga, na le, ya chu, hatah a ngai jing ding. Tikha kei, kahe poi tina hilou tin, na le. Ahinla, a level pa chu, ingai a kona hi nasatah a hung leng doh thei chu. Hichu hung nu chu, ya chu hatah a ngai jing ding, Rav te houlim ho hatah a ngai jing ding, Rav hi jong le, kitahna nei tah houlim ho, Golan Touthang ti ho jong na le, tua, Menashe Ogin an bol khom. Kitahna nei tah houlim hiu chu amaho khom. Makhir ti ho jong khom. Na le, amaho lampi chu, chu amaho thusei ngai di chu. Rav David Lhungdim ti ho. Na le, amaho, Rav ta chu kila, Rav ta chu khat lang a sei ding a. Ahin, ipi chu hita le, hoitah koi a kona ka ngai a, koi thusei ka ngai a, gao thusei ho, ka ngai lou hinam ti pa chu, ikiven jing pau chu, apai a hung poimo tin. Hiche lampi a chi jing tin. Achaina dingin, mitzvot ho hi phat chang jouse a hi dim a, dimset ding tin, chu hi lo lo lo, ti pa chu sei nom na. Tuna ban cha achaina dingin sei u tin, Rav Chaim Vital, Sha'ar HaGilgulim lekhabu a hi kona hin tin, Rav Chaim Vital in tin asei ti. Ipi asei em? Phat khat in keiman ka ojapu ka dong ti. Rav Chaim Vital ojapu chu koi ham? Ari HaKadosh, Arizal. Aman ipi asei em tia le, adong e ti chu. Rav, iti jana nang hi, na level bol a ipang a hi sang ham tia hi ka dong ti chu. Kei, khang jouse a hi mi tzadikim, eiho khang a tzadikim len tah tah. Hi jong le, tzadik hi a, chassid hi a, chubang a level sang lou jong um na, ahinla kei vang, ken vang amaho level ka pha jou poi, ahinla nang, iti jana Rav, tapang cha, pang a level sang tah na pha jou ham na le, kum 38 na bou thi hi chu Arizal chu. Ahi san level sang chu iti jana na pha jou ham tia ka dong e ti chu. Tuni nikho gei a het ding chu Arizal minhak, Arizal thupeh dan dan chu tuni nikho gei a hi ama minhak tamtah a chepi u chu. Ama minhak dimset, dimset a chepi u tin. Vetsahna khat ho chu ipi ham. Boi kala sei, na le. Boi kala sei va, boi kala, boi kala. Tia, eiho Shabbat lemna sei chu. Arizal minhak chu, chuti banga jong chu minhak dimset ding chu. Hiche banga jong chu kedusha khopi bol vai. Bracha sei va jou teng tah le, Hagefen bracha sei jou teng tah le, khat hung sei ding lai le. Tuna le Bekadesh Shabbat ti bracha. Chu bracha hoiya kon lou. Arizal a kona chu, ya chu minhak hoiya tamjo hi Arizal a kona hung chi chu. Hichan a chu Arizal lendoh chu. Hiti jana, hiti jana level sang chu, na pha jou ham na le, ahinla ya chu thingphung ho vet a kona. Thingna ho a, lhagao a um e na le, lhagao hung peng kon a um e ti ho, ya mu thei chu. Vacha ho toh jong kihou thei chu. Chu ho tabang a level sang nei chu iti jana level na pha jou ham tin ka dong e ti chu na pha ka dong chu. Ka dong in ahile, tin a i donbut e ti chu. Na het ngai e ti chu. Mihem tzadik na hi, mihem lhagao level hi, tahsa in abol doh a kona ve hih in ti chu. Atahsa in ipi atoh doh, atahsa in ipi abol doh ti a konin, mihem tzadik na hi ve gu hih in ti chu. Atahsa pot tho dan houin akai hat dan ve hih in ti chu mihem tzadik na hi. Ibol khel diu chu mi tamjon houin kai hat hat pa chu apon tho, eiho ahat ni kiti hilou pi chu, dihlou pi chu. Kai hat na aphat na pa chu pa tan ma um chu ahin ahat na pa, a level san na pa chu. Ahouin kai hat na ahilou vale, a mitzvot bol jing na kila hilou pi chu. Ahinla ipi ham kila chu. Pathen in mihem lungsunga ipi um ham ti chu Pathen in ahe ti chu. Mitmu a kimu lou lungsunga um hi chu Pathen in ahe ti. Hijeh chun hiche leiset chunga i um pet lai uva, hiche leiset a i um lai uva. Slikha, eiho khang a hi. Khang masa ho a chu to, yetzer hara na hat lou ahi ti chu. Khang masa ho a chu, khang masa ho ahi tai na le, ahin, tu khang in vang, hiche le, phat kichaina kon ahi tai. Messiah hung di ka, kon hung hi phat na hin, Messiah hung teng ta le, ipi ti ham, yetzer hara Satan kithat di ta, Satan um talou di ta chu. Hijeh chun ama um talou ding jeh a chu, final hit last la ya, nasatah a tua hi, final match ahi jeh a hin. Final war na le, last fight ti ji kho na le. Jesu Christa in hatah a kapan ding tia yetzer hara pan ahi, hijeh chun, hiche pet lai tah a eihon neocha khat mitzvah lungthim sel a hin bol pau hi, hiche chun level sang tah tah a eimu, eipuidoh jou thei u ahi. Hijeh chun, khat pan adoh chu, ipi asei ham tia le, phan doh chu. Masang khang a chu, tzadikim tanaim len tah tah um in, na le, nangin nasei ma bang in, Rav pa koma chu, Rav, Arizal, Rav, nangin, keima hi nangin nasei bang a chu, Rav len tah, kasunga hi Lhagao Thengtho tah um in ati ahin, ahile, ipi dinga eiho, kei hin, tzadikim len tah tah ho level kaphah jou lou ham tia, adoh chu Rav pa koma, Rav pan ti don nai, ajeh chu, masanga chu, tzadikim ho khang a chu, tanaim ho khang a chu, yetzer hara chu bang a chun ana hat poi ti. Tua hi yetzer hara u sin, san dan, klipot san dan na le. A klipa eiho, hiche Torah le mitzvot a, mitzvah bolna a ikidena ding pau hiche a, hiche hin, iti sei ding ham. Hiche hi sanga ahitai ti chu, ikidena ding pau a kona einungkai ahi na le. Hiche chu asanga ahitai ti chu, asan jeh a chu, tu le tu dinmun a nangin mitzvot neocha hiche lai khang a chu henge ana um le chun mitzvot amaho sanga nalet jo mai thei ahi ti. Ahin tu khang a na um ahi. Thil neocha nabol a kona jong mitzvot len tah tah nakijot jo thei ahi ti. Hichu hung in tin ahi a chu eihon jong tutu dinmun a hi. Ati ti amaho khang chu kum 200 masang thu chu. Tua hi na. Tua hi kum 200 jou thu. Messiah toh kinai mong mong ta chu. Tu pet na hi eihon mitzvot neocha jong ibol pau aga le ti dan na chu. Ti jong um lou chu. Nasatah a ipan lah diu. Nasatah a tua khat shiur ibol ho hi nasatah a ithethang diu. Tua thu ithethang diu, isuhhat diu, Am Yisrael sunga na le. Insung in a kholai leng hung ma le, hung a le. Pan na vai thu seikhom lou ding, tua thu khat le ni chang khat chang ni beh seikhom got ding. Hiti chu khat le khat mun jouse a ta hi, tua, mitzvot kilo le le ding, kilo thei chan kilo ding, tam thei chan a ta mitzvot kilo diu. Teng tah le chun, masa class ni masanga, masei peh u ta na le. Kipaman jouse chu, choi jouse chu, eihon jong kilo thei u chu. Choi jouse chu, eiho dinga hahsa talou chu. Neocha khat ibol uva kona, len tah tah kilo doh thei u ta chu. Hijeh chun mitzvot hi tam thei chan kilo tin, tua hi ihin pet uva hin. Na le, hiche leiset chunga hi i um pet uva hin, mitzvot ibol thei pet uva hin. Tam thei chan kilo tin, Hashem in vang eiboh uva hin lang. Achan chu hisah u phot u tin. Akichai jong kichai ahi tan le, khabu na le. Abana hin, ipi ham veu tin bol thei u, ipi anta ipi ahi dem chu, adavai bol diu ham, alou le. Halakha langa lut diu ham, ipi chu le, Be'ezrat Hashem phat phat, jing teng tah le vang chu parasha sei diu tin na le. Jing le parasha sei leu, Sunday hung hi tan tin, Sunday la, Saturday ni lha teng tah le jong le, ibol thei diu ham veu tin, ipi chu ta le, mitzvot hatah in kilo tin, Hashem in vang eiboh u hen lang, ilungsung uva tuni sei jouse chu, chang suh hen lang. Hashem kin bolna in thanom u tin, houin sungin imu u kikhop u tin. Na le, hiche thupa, hiche chungchang thupa jong chu, eima houbung cheh a isei thei uva le, nasatah in sei u tin, na le, houbung sunga, houin sunga, houlim lou ding, pao lou ding, manduh mandah sei lou ding, adeh a tefillin vei pet teng tah le imacha pao lou ding, itaona a concentrate kavana pe ding. Tefillin chunga bou chu ilungthim koi ding na le. Choi jouse toh chung hin tin, houbung sunga ka, chule, ija Shevat Mitzvot Temimot, ti pa chu ahelou, ija akisut lut man lou um a le, nin dong, private message in bol deu chun na le. Mitzvot chung hi a, tuni sei jouse, thusim ho sei jouse a kona, kitilkhouna jouse chu, ilungsung chen chang u hitin, mipi kom in jong seison be kit u hitin. Chutile mipi in jong ahin jui uva kona, eiho jong mitzvot kihaluna chungchon uva chu, Pathen koma chate ho nungpui ding kiti chu, mitzvot le na len chu. Eiho jong icha khat chu khat first, Jerusalem kidnap ahitai, mi khat chu ahung kimat tai na le. Hiche pa chu midang khat hin pui, hin nungpui hen lang hile, ikipa jeng diu chu, chubanga chu eiho jong, isopite ho kainai got ding toh, thu seipeh diu, Hashem koma kainai ding pa in bol teng tah le. Hashem lunga kipa jeng chu. Achu hiche pa chu nasatah in mipi jong sei, tuni ijil doh jouse chu mipi seikhom, seipeh u tin, kainai u tin, kisuhat u hitin, Hashem in isei bang uva chu ilungsung uva, hiche jouse chu eihetpeh u hen lang, Teshuvah Shlema, Am Yisrael, Bnei Menashe in jong, Am Yisrael in jong, Teshuvah Shlema nei loi loi uva, Israel gam theng lhun loi loi uva, Torah mitzvot theng tah a, lungtheng sel a, Hashem lampi dih tah hin jui thei uva, Geula Shlema i nga jing keu, lhatdamna pa hi, thengset a, iti sei dam, gal imacha um louva, dam a, cham le lungmon a hung na teitei dingin, hin ei vangboh uvin tin, chule khat kasei hai lou min khat. Pu Shemaya Yin. Ama jong, hatzlacha pe hen lang, Hashem in hatzlacha pe hen lang, mi tzadik tah ahin. Iti sei dam, tzedakah a kihapi in, ama jong Hashem in, a tzedakah bolna ho jouse, hin vang hin boh hen lang chule, aman tzedakah abol be na thei ding Hashem in vang hin boh teitei hen lang, tuni mitzvah, tuni isei toh jouse jal in. Hichan chu hisah utin Hashem in isei jouse chu, hin vang boh tau hen le, chan a chu doh nom sei nom nei vang. Doh nom sei nom nei vang chan a chu. Um lou na. Ajong le, chan chu hisah phot tau te le. Baruch Adonai leolam. Amen ve amen.